Felis djasabra. Mi ta spera ku tur hende ta bon. Dje manera aki trobe mi kier a yama bosnan bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta kompartí ku bosnan mi pensamentu perspektifnan riba kos. Manera bo sa mi a mira ku e simannan ku a pasa aki mi no a kompartí ku bosnan debí ku e kurpa no tabata bon. Tin algu ta hers pisá aki banda nan aki. Anto awe awe si mi ta ei pasobra awe kurpa ta bayendo hopi bon. Ta pens'é awe ya mi kier a kompartí ku bosnan. Sa mi sa kosnan ku mi a bisa bosnan mi ta preokupá riba ku tin e social media bezig. Anto mi kier a kuminsá ku un tema ku ya kaba. Mi a bisa bosnan ku ta biniendo i esaki ta ku ta kambiando definishon di kos. Mi a bisa bosnan ta e direkshon i ta bayendo. Anto mi sa ku hopi kom ta bin kuné di mes ta kosnan ku di Merka. Anto por ta hopi di bosnan ta pensa ai ku ta na Merka ku tin nada di keber ku nos. Esaki tambe ta un di konan ku a yega. aki na Hulanda. Adobe ki mi ta papiando, mi ta papiando pasobra e e minister di Binnenlandse Zaken aki na Hulanda kier a cambia e palabra moeder den bevolkingsregister e siman ku a pasa aki. Nan kier kier a cambia esaki pa ouders uit wie het kind is geboren. Ke men in plaats di moeder ke kambia esaki pa ouders uit wie het kind is geboren. Anto bo a bisa bo stan, e kosnan aki ta kosnan ku ami ta bisa bo stan, a pesey ami ta preocupa. Pasobra ke kambia definishon di kos pa asina ey tene un grupo di hendenan kontentu. Ke men di si manera bo a bisa bo stan 99% ke gewoon brua, laga nan gewoon verward pasobra ke pretende un kos pa un kleine groep. Abo a bisa bo sta e kos ta make no sense. Anto gelukkig tambe esaki no a bai door tambe precies pasobra hopi hende di bes no ta mee eens cual a pone cu en berdad esaki no a bai door. So si no awoki tabata en berdad cu lo a cambia e palabra moeder for di bevolkingsregister. Abo a bisa bo stan, abi no ta traha video pa ofende niun hende, pero e kosnan aki ta e kosnan ku ta keda bisa no ta make no sense. Pasobra kiko ta insinuando akinan? Ta insinuando ku no ta hende muhé mas ta haña yu. Abo a bisa bo stan, abo a ofende mi video, ta esei ta insinuando. Bo no por ofresé e kos aki serio mi ta bisa bo sta ey ami ta dis mi ta pone lus riba kos kompartí ku bo stan kos ta ku mi a bisa bo stan ta bezig riba social media ku ta hou hende bezig i e kos aki ta e kosnan ku mi ta bisa bo stan ta e chauffeur ey ta bayendo anto mi sa tambe ku e kos aki no ta kla pasobra e ta bai bin bek mi sa. E sa pasobra e grupo chikito ei dia pa dia, generasi pa generasi ta birando mas grandi, kada bes ta bini mas derbei. Ke bay disir ku e kos aki e no ta kla, e ta bin bek. Ami ta bisa esei, ami ke bisa no ta make no sense. Ami ta esei mi ta bisa. Kiko ta e otro kos ku mi kier a bai ku bosnan? Pasobra un bia mas tin un video trobe ku ta tin trobe social media bezig dus laga nos bai wak e video anto despues mi ta duna bo sa den grote lei ta kiko ta kiko vi video ein. I'm dating a broke guy and it really really sucks because he has the best personality hands down. I have so much fun with him and but it's like it's gotten to the point where right now I'm not doing as financially well as I normally do. So in the past, like we have taken trips, but I've paid for the trips, I've paid for the hotel, I've paid for the rental of the car. If we've been to concerts, I've paid for the tickets. He does what he can when he can, but he doesn't do enough. You know what I'm saying? But he does what he can when he can. But it's gotten to the point where it definitely sucks because I'm not doing as well financially. I can't afford to do things for two people. I can't even afford to do things just myself right now. So, because I can't afford to do things for two, we actually don't do anything. We haven't done anything. Like, if I'm being for real, for honest, like in September, for my birthday month. He does celebrate me around those times though. He does celebrate me around the holidays. He does celebrate me around my birthday. But yeah, it's been October, November, December, January. So for the past 4 months, me and him, we just been like sitting ducks. And yeah, it just, it sucks. Like, it's crazy because I don't think, like, I feel like females come on online and talk about like, look what he bought me, look what he got me, look at where he took me. It's like the ones that are dating the broke men, we don't talk about it, but it's like, no, I mean, I don't know, there has to be like a conversation about it. And it really sucks because I feel like it's kind of getting to the point where if I'm not the breadwinner, or if I'm not, if I don't somehow make my life lead me up to making income for two, I don't think that I'm going to be able to be with this person. And it just really sucks because it's, he, like I said, he has like the best personality, hands down. So I'm on here to ask, what do I do? And don't be too cold. Like, don't be too rude. You know what I'm saying? Because I had my narcissist ex-boyfriend who made way more money than I did. And you know, that wasn't the answer. Like, so it's like, where is the common ground? Like, and obviously I do have a little bit of fear. Like, if I stay with him during this whole time and I continue to help out, is he going to just walk away when he does better? It's just, it's so scary. It's so crazy because it's like, I really, really like him. And I really, really, really like, don't want to like not be with him, but at the same time too, like, I'm too effing old to do this shit. Like, I've already spun around this block a few times. Like, Ok. Mala ke pasa den su totalidat. Pa bo sa haya, bo sa mesa e kos en su kompleto. Kiko ta pasando aki na Grote Lijn ta ku e dama ki atrobe a kue kamera pe graba pe pone riba social media ku e ta date un broke guy, un guy bashi. Ato e ta bisa ku e guy aki, e ke guy aki, nan tin un bon química ku otro. Dus ora nan ta, e ta e guy aki geweldig. Pero e kota ta ku teta paga pa tur kos. Ke men si nan bai sali, nan bai concierto of algo, di mes teta te paga pa esaki. Anto, di mes awaki e situatie a cambia. Anto, kual awaki di mes e no tin sèn manera tin promé. Anto, esaki di mes ora e ta pone ku di mes e situatie a cambia. Onde so awaki di baina e por mantené su mes. Dus ta nifiká ku pa e 4 lunanan ku esaki a sosodé, nan no a bai un kaminda, nan no anda ne nada, pasobra di mes manera bisa e kai di mes ta kai bashi. Anto, e ke la pone video, la pone video ta pa pidi konseho ta kiko tin ku hasi, pasobra un bia mas e ta e gai geweldig, nan ta pon ku otro. Anto, di mes un bia mas trobe, zolang ku e ke men ku e no tin sèn, di mes pe ora e relatie aki di mes no ta funshoná. Anto, pero e ta bisa si, e guy ta yuda kaminda ku e guy por. Dus, bo wak tempu di fiestanan, ke sei nan, of dia ke su hasimentu aña ke sei nan, e ora si e guy ta onderneem algu, dus e guy ta hasi su best pa esei, pero in algemeen di mes, e guy di mes no ta hasi nada. Anto, bia mas trobe. E kon aki ta e kosnan ku mi ta keda bisa bosnan no ta make no sense i bola patras por werk. Dios su bia mas be wan ku e bebe bai sinta rustig pa asina ki nos bai den esaki. Anto pa kuminsá mi ta kere bai ku bosnan den e komentario parti e komentarionan pasobra Logis ta el a pidi konseho el a haña mas di trinta i piko mil reactie natuurlijk riba esaki. Dus a nos ban ban nos ban riba un par. Ok, nos ban pa e prome comentario cu a pone. E dama aki ta bis'é cu e cos aki di mes ta algo cu bo tin bay papia cu bo boyf so cu e guy anto no cu pone riba internet. Mas 5000 hende di mes ta mee eens. Donde cual ta make sense. So awi ta awi ta e ku atrobe biawas atrobe a bisa bo stan uniko kos ku ami ta saka fe ku nan ta ke e valides di kos. Ta p'esei ta pone video nan pa e valides di kos. Ok kiko ta otro komentario ku a pone? E dama aki tambe a bis'é ku ta dikon ta papia kosnan aki ku hende straño riba internet en plas di papia ku e gai. Unda e kai ya un bechi men ko ku e saya esaki tambe ta bisa. Kiko mas tin komo komentario? Esaki ta bisa men ko atrobe dikon ta gusta konta tur hende nan ta konta nan business. Ora de manera bo a bisa ke el a come op dezelfde neer. Esaki tambe nuebe mil y pico hende di mes tambe ta be eens. Kiko mas comentario tin? E dama aki ta bisa ku pa e dama aki e tin ku bai sinta wak video di e lady Sprinkle Sprinkle. Anto Sprinkle Sprinkle lady ta e dama ku ya kaba mi tabata papia kuné ku bo sta den mi videonan ku bo a bisa bo stan ta birando hopi popular riba social media. Bro Becky mi ta bin riba dje atrobe ku bo stan. Anto esaki tambe 14.5 mil hende ta bin eens. Karabok mi ke usa dispara ketu rato atrobe riba e kos ei. 14 i mei mil hende ta bay eens. Ki komentario mas a pone bou dje kos? Ku e dama aki ta puntr'é ku si e guy tin un plan. Bo mand'é ku men ku si e guy ta bezig bo ta pa ku ta ke sali for e situatie ke ta pasobra si no e ta bisa e no por date un guy asina. Anto 18 mil trobe hende ta mes ku esaki. Anto riba esaki e dama a reageer. El a bisa ku e guy tin un trabou, pero e guy tin hopi debe di mes tempu ku ta tin natuurlijk corona ku inflacion ku di mes guy tin tambe studieloon tin kosnan ku ta tuma studielening natuurlijk. Anto e guy tambe tin un kas. Guy ta un kas ke guy ku kas. Pero nan kaba ta bisa mi ku e guy aki eigenlijk no ta un guy ku ta bashi bashi. Ok, pero esei tambe nos ta bira riba dje mas ki ratu. Ki komentario mas a pone bou di e kos? E dama aki tambe ta bis'é ku pa bay wak e video di e Sprinkle Sprinkle Lady ei tambe 14.3 mil trobe hende ta mee eens. Ki komentario mas tin bou di e video? Un bia mas esaki tambe ta bis'é ku di mes e ta un prisionero ku e guy bro guy aki di mes a kidnap e tambe ta papia over di Sprinkle Sprinkle. Anto manera bo a bisa bo stan mi ta haya hopi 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 fasidera ku den dis e par di reactienan bo a bisa bo stan tres hende kaba ta papiando over di e Sprinkle Sprinkle Lady ei. Anto Sprinkle Sprinkle Lady bo a bisa bo stan ta e dama aki ku bo a bisa bo stan ku ta pone video kaminda ku e ta usa hende muhénan ku nan tin ku manipuleer hende hòmber ku nan tin ku hasi pa nan haña kita sèn laga hende hòmber paga pa tur kos. Ke men di si manera mi a bisa bosnan e mesun versie ku ta pretende ku tin hekel aan di ripiente no ta mira niun problema si ta hende muhe ta hasié. Awe a bisa bosnan ora bo versé de koki. Anto laatste biaha mi a bisa bosnan ku mi a bai mi a bai bisa bosnan mi a bai wak e dama aki su su kosanan anto e ta tin 3 diesocho mil mi a bisa bosnan e ta tin riba YouTube. Awor aki e dama aki a yega 607 mil abonees. Ke bai disir kasi dòbel atrobe di abonee. Anto mi a bisa bosnan laatste bes tambe e ta tin 290 abonee riba TikTok. Awor aki e dama a yega 1.1 miyon. 1.1 miyon. Anto e tin 30,5 miljoen el a likes. Ke bai disi asina tantu mi a bisa bosnan hende muhé ta haña geweldig loke e dama aki ta hasiendo. Un kos ku no ta make no sense pero ta haña geweldig. Abo a bisa bosnan ora bo por seri kos aki serio mi ta bisa bosnan. Ta mester abo a bisa tambe nan ta perde mi nan ta perde mi. Ke bai disir ta haña geweldig loke ku e dama aki ta hasiendo. Un kos ku no ta make no sense. A bisa bosnan ta manipuleer ta bisa hende muhé ku nan di tuma hende hòmber a hasi anto ta haña e kos geweldig. Algu ku tin hekel hasi hende hòmber ta hasi. Kòrda mi a bisa. Kiko komentario mas tin bou di e video? Un dama mas mi ta bis'é ku nan ta pisa over ku e guy lo mira e video aki ku e dama pone. Por sigur e guy por ta lo no tin ni telefòn. Anto di mes ku e lage den emoji erbij. Anto mas di 3800 hende ta mes. Trobe un kos no ta make no sense. Dus ke men disir aki ta si church mane ko ku e guy bèrdat ta un guy bashí. Anto mi a bisa bosnan si fe ora ku e guy aki tin su kas ku tin kos no kaba un bola papia di guy bashí. Ok mi ta bisa trobe por ta e guy a hasi desishonnan ku no a make no sense ku a pone awor aki ku lo no ta sobra hopi sèn o de pero nos ta papia kinan di un guy bashí. Pero esei ta e church ku ta hasiendo. Un bia atrobe mai 3800 ta haña geweldig. Abo a bisa bos ta e kos aki ta kos aki no ta make no sense mami. Ki komentario mas tin about di video? Esaki tambe ta bis'é e dama aki tambe ta bis'é ku e kombersashon aki ta kombersashon ku e mester bai tin ku e guy pasobra di mes no ta de hele wereld mester sa esaki pasobra di mes niun hende no por fix e kos aki p'e ta nan mes ta nan dos mes tin ku bai sita pa fix e kos. Anto esaki tambe ta un komentario ku e dama aki a kontestá ariba i e ke dama ta bisa ta ku e no ke fix e kos aki ta gewoon e kier a kompartí su eksperensia ku otro hende muhé pa asina nan tambe tin kuidou. E guy aki blijkbaar tin 40 aña anto e ta bisa ku ta 2 aña kaba e tin ta purbando dus e ta oké. Ke men ta solamente kier a kompartí su eksperensia. Trobe un kos ku no ta make no sense kinan trobe bo ta mira kon mi ta bisa bosnan gewoon ta kontradik pasobra bo a tene e video el a bisa pa dun'é konseho el a bisa te el a bisa tambe tende ki wak pa bosan no bai hard riba mi pasobra un bia atrobe mi a bisa bosnan pasobra e video tabata ta paya valides di kos esei e keda kos pero aki e ta papiando atrobe otro kos. Ki komentario mas tin bou di e video? E dama mi ta bis'é ku ya en bèrdat e guy ta amazing nan tin hopi cosa huntu pero di bes ta bo tin ku paga pa tur kos anto di mai kuater popchi kaminda bo sa mira ta cosa ta yora. Un bia mas ta bore ta hasi chèche di e kos mai 2000 hende di bes ta mes ke kos. Anto esaki tambe el a kontestá riba dje anto el a bisa presis. Ta kinan berdad e ta, anto ta p'esey e ta cosa cu mi tambe ta pensa mesun cos over. Manera mi a bisa, e ta hañando e valides di e kos. Geweldig. Kiko mas komentario a pone bou di e video? E dama aki tambe ta bis'é ku pa el a traha e, si el a traha e video aki ta nifiká ku ya kaba e ta sa kaba e kontesta. Dus ta tempu pa la kita. Anto riba esaki tambe el a kontestá esaki, enton ke el a bisa, si asina e ta pensa, asina e ta sinti, so ta einan en bèrdat e ta. Ke bai disir un bia mas manera mi a bisa, haña e valides di e kos. Esei ta bisa bo sta, bo no por fash'é e kos aki, zeker weten. Ke ben disir ku te keda mi tin un rato ku e komentarionan pasobra mi a bisa boso nan ta mai trinta i piko mil tin mayoria di nan ta bai natuurlik riba mesun kos aki pero esaki trobe mi kier a bisa boso ta trobe na mi opinion na mi perspectiva di kos kiko ta sosodiendo E dama aki, ok, a namorá di e guy aki. Dama aki a namorá di e guy. M'a bisa bo sta ora bo ta namorá di mes ta bin e lag riba e kos. Anto e dama aki no ta tin niun problema ku e guy ta den situatie e guy ta ta. Niun problema. E ta tin, el a disidí. Ku e tin koweldige tempu ku e gai, e ta paga pa tur kos, e no tin problema ku e kos. Anto kiko ta sosodiendo awor aki? Ku manera el a bisa despues di dos aña e lag ei di mes a fag kaba. Esei ta e situacion ku ta pasando aki. E lag ei a fag kaba, anto awor di mes ta yendo konfrontá ku rutina di bida. Anto ke a sosodé ta awor ki di bes e dama di bes do su situasi no ta manera ta mas. Anto por ta mi no sa si por ta ta e trabou ke ta tin e no tin mas, pasobra e konteksto mi no por duna bosnan. Pero manera mi a bisa ta si su situasi a kambia ku E no ta en staat mas ni pa ni pa cosa pa su mes. Ke men decir e ta men bashí ke gai of por ta mas bashí ke gai. Anto ta kende mi ta bisa bo sta ku dikon mi ta bisa bo sta ora bo hala patras bo werk bo ta haya dolor kabes. Pasobra un hende ku ta mas bashí ke gai ta bin pretende ku di e gai ta erg pero di dje ta gewoon. Awa bisa bo sta e konai ta ora bo ta draai riba ku ful di kos. No ta make no sense. Ok? Anto wanneer a bisa bo sta dor ku awor aki ta wòrdu konfrontá ku kos di bida, e ora a disidí ku awor tin problema ku e kos. Pasobra awor ta bin e kok van ya awor ki e gai no por duna mi e bida ku mi ke. Cual ta sa caba ma ok. Anto ah bo ta mira aki riba raya riba internet caminda cu e ta mira otro hende muhernan si ta pone video bisa ah wak kico e guy a haci pa mi wak kico e guy a cumpra pa mi anto e ke men esey e no por haci. Dus ta pesey e cos ta era. Awa bisa bo sta bo no por fash'e cos aki serio ta bisa bo sta. Echt mi debe bisa bo ta di sala patras ku mi pa wak e kos aki. Mester laga kavul afó i si laga kavul afó ta realisá ku e kosnan aki no ta make no sense. Pasobra dikon e gai ta bashí ta erg anto ku bo ta mas bashí no ta erg. Kende ta bisa bo sta? Ey, abo a bisa bo sta, ami ta dis mi ta pone luz riba kos. Kiko es e lastu kos ku mi kier bai kuné ku bo sa? Esaki tambe ta algu ku a pone riba Facebook. Anto esei tambe mi kier a pasa kuné un ratu ku bo sta. Entonces awor nos bai wak esaki, anto despues duna bo sta de grote lijn ta kiko ta kiko. Fi, video twee. Mi ke bes tin un pregunta. Un pregunta masha simpel mes. Esei djis pa mi sa bo opinion, ki bo ta pensa? Mira pa bo no ta partidario. Ke men pasobra bo tin hende muhé bo ta bisa te te homber of pasobra bo ta homber bo ta bisa te muhé. No. Bo no ta partidario. Tin un pareha ku a disidí ku bida no tin sentido mas pa nan. Nos ta ban mata nos kurpa. Nos no ke ta tin niun otro hende mas. Nos ta ban bula for di un edifisio masha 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 altu mes. Awor nan a disidí ku nan ta konta un, dos, tres, bula. Nan a konta unu, dos, tres, futs! E hòmber a keda para riba laga e muhé so bai. Segun e muhé ta bèk bo, e muhé ta wak asina ku e amo di dui. Pero na mitá e kaminda e muhé a hasi tan primi su parashut, e parashut a hasi puf! El habri, el a baha, baha, baha asina ke tan baha normal di dje trankil. Awor bisa mi kua e nan dos ta mas mierde? E hòmber ke keda para laga e muhé bula òf e muhé ka bula anto na mitá e kaminda el a habri su parashut? Mi ke tende bo opinion. Ok, ok, wanneer bo sa tende di mes parti ki ta puntra bo ta trena su opinion riba esaki, cual mi tambe mi tambe ta beniut boso ta opinion, mi tambe ta beniut boso opinion, so ami ta bisa boso atrobe comparti cu boso esun di mi. Anto manera el a bisa ta e koki bo tin cu hala patras. Verwerk esaki, anto no bisa pasobra bo ta hende muhé bo ta bisa ta hende hòmber, anto si bo ta hende hòmber di mes bo ta bisa ta hende muhé. Anto amo a bisa bo stan mester pone e gevoel afó, anto di mes wak esaki ode. Ami ta bisa bo stan si bo laga hala patras verwerk esaki e muhé ta bin promé anto despues hende hòmber ta bin despues. Anto dikon mi ta bisa bo sa esaki? Pasobra fe ora ku a tuma e desishon ku ke bai bula pa mata kurpa, anto bo tin un parashut bistí, ta nifiká ku e kos aki bo a tuma tempu pa bo verwerk e kos ei, pa bo bai regla pa bo wak un parashut, pa bo bistié bai bo paña. Anto p'asina ei pa bo bai fura esaki ei. Anto ku ora bon parashut no ta un kos ku nos tin benta algun kaminda den kas ei. Di bes esaki ta algu ku bo tin ku bai regla, algu ku bo tin bai kumpra, fia o whatever. Ora di ke wen si tin voorberade den bei anto bai pa mi kaba einan bo ta Bo ta na prome lugar, ok. Ku e gai tambe ta, oh, zeker weten, zeker weten, pero e gai tin ku bini na segundo lugar. Bo komo de, ami ta bisa bo sta, ami ta dis di, si bo dis hala patras pa werk e kos ei, no tin otro konklushon ku bo por saka. Si bo bisa mi bo tin otro konklushon, a manera mi a bisa, ami ta beniut pa sa esaki di bo, duna mi bo redenering. Anto ya asina e manera bo a bisa mi ta mi ta sa di otro hende kon nan ta nan perspectiva riba kos ta pero si bo ta sincero e muhe ta na prome lugar y e guy ta bin despues te aki mi ta yega awe Mesa keda pendiente pasobra otro siman mi ta bolbe bai lo bai tin como stan special edition dus keda pendiente pa esaki mi ta teki na ami ta yega awe ora bai a poco poco cuida curpa y lo mi mira boso den mi proximo video.